بسم الله الرحمن الرحيم. Хаттар ду, маьждиг чохь ша вен гӀерташ волу сагана дуьхьало ян йиш юй, я иза вен йиш юй цу чохь жа. Я, масалан, цхьа новкъарло ян лууш волу сага чуваьлча, ламаз чуьра, ламаз дохо йиш юй. Ӏеламнаха хьахдо цу хьокъехь ламаз, масалан, цхьа цӀе яьллехь, я, масалан, цхьа бер цхьанхьа чу дузуш, я цхьаъ лаьттах кхеташ, я цхьаьна цхьа, я новкъарло хир йолуш долу хӀума хилча, и ламаз дохо йиш хилар. И ламаз дохо йиш хилар сов, и ламаз цу чуьра ара а ваьлла, цу сагана гӀо дан дезаш ву иза. Ткъа, масалан, иштта, масалан, саг чу иккхина хилча, цунна цхьа шеко яц, и сацо везаш ву. Сацо везаш ву, юхатоха везаш ву. Иза царна тӀехь ду. ШолгӀа дерг, и, масалан, цу чу а веана, и нах байа гӀерташ хилча, цунна дуьхьал тоьхна, я, масалан, дуьхьало йина, цу чохь жа вен мегаш вуй иза аьлча, дуьхьало ян йиш йолуш ю. Дуьхьало ян йиш йолуш ю. Маьждиг чохь вара аьлла, масалан, цу чохь цхьа дуьхьало ян йиш йоцуш, я иза вен йиш йоцуш деана билггал хӀума дац. Дуьхьало, масалан, тахана, хьо цхьа дуьхьало ечу хенахь, я хьо хьайн са лардеш, хьо цхьа дуьхьало еш хилча, Ӏеламнаха хьахош дерг хӀун ду, кӀезгачунна тӀера дӀаволало хьо. Масалан, коьртах ялгӀу тоьхча, сецар валахь, коьртах ялгӀу тоьхна сацо а иза, масалан, дийна керавайтархьама. Я, масалан, лаьттах тоьхна, буй тоьхна, масалан, велай дуй. Цхьа хӀума дан йиш йолуш цунна далехь до ахь иза. Масалан, амма хьо, хьан керахь дац-кх иза, лара ца воккху хьо. Я, масалан, чӀогӀа тоьхна, вожа воккху ахь иза, велли-кх иза, масалан. Цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь. Цхьа галдаьлла хӀума дац, хьо хьайн сий лардеш ву. Хьан чу веана ву иза. Хьан чу а веана, хуьлийла хьан цӀа веана, хуьлийла хьо ламаз дечу веана, хьуна тӀекхевдина волу саг, иза, цунна иштта-уьшта хьанал ву иза, иза керста хиллехь. Керста хиллехь, иштта-уьшта хьанал ву иза. ТӀаккха иза бусулба хиллехь а, хьо вен гӀерташ хиллехь а, хьуна хьанал хуьлуш ву иза, хьан дозанна тӀе а ваьлла, цо хьо вен гӀерташ хилча, масалан. Цунах цхьа галдаьлла хӀума дац, и нах сацабар. Уьш сацабан безаш бу, эвхьаза ца бийлийта а, и санна волчун масал хилийта а, и санна болу нах дӀакерчош вай балхьарий, цара иштта майра хӀума лелор дацара. Къуръан дагош верг вай дӀакарчош валехь, я дӀасацош валехь, я дӀакагош валехьа, вай тахана иштта хьал хир дацара. Тахана демократи юй, свобода слова юй бохуш, тахана цара отстаивать еш йолу правашна тӀехула, тахана Къуръан сийсаздан магадо цара, элча сийсазо магадо цара, массо а дин царний, вай бусулбачу нахана дуьхьал долуш долу массо а хӀума сийсаздан магадо цара. Ахь цердиг ца хьехадичхьана, ахь ЛГБТ ца хьехичхьана, ахь израильский флаг ца хьехичхьана, ахь церан ценносташ ахь хьеха ца йичхьана. Церан ценность демократи кӀел йогӀуш яц, хьо сразу чу а вулу, хьо ве а вуьй, хьо хӀаллак а во. Цунах и нах вай совцош хиллехьа, вай хьал иштта хир дацара. Тахана вайн гуш ду-кх, вай ахьа-м бах, баллончик эцна маьждиг чу. Герз диттина догӀу Новый Зеландехь, герз диттина, инзаре дукха нах хӀаллакбира цхьаммо чу лилхина, Counter-Strike ловш ву ша аьлла. ТӀаккха тахана Ӏедало лелош долу гуш ду гӀазкхаша, масалан, тахана шайн ботинкашца, шайн мачешца, шайн мел долу хӀуманца хьан чу а богӀу, шайн ден цӀа баьхкинчу санна, маьждиг чу а богӀий. Хьабуьйла давай, проверка ю шуна. Бусулба нах муха бу? УьстагӀий санна, дика ду олий, гӀагӀ олий, Ӏуно дӀа муха лолу уьстагӀий? Иштта дӀа а лолий, автобус чу а кхуьйсий, дӀабуьгу, масала. Маьждиг чуьра буьгу, мичча меттера, бусулбачу нахана тӀехь чекхдолу иза. Дийр дацара иза тахана цо церковь чу гӀой делла иза, масалан. Церан праздник долчу хенахь, церан рузба долчу хенахь, церан собрание йолчу хенахь. Чу а гӀой цо чу, цо дӀагулбелла автобус чу. Валлахи, биллахи, уьш цара цо гул а бийр ма бац, ваха а оьхьар ма вац иза, я цара и чекх а долуьйтур ма дац. А тахана вайна тӀехь чекхдолу иза. Тахана Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, шу тахана, я Расулаллах, цу дийнахь тхо оццул ахьа ма баххара, цара дӀасаийзош, этӀош, хир болчу дийнахь кӀезиг болуш ду те иза, я Расулаллах, аьлча, хӀан-хӀа, аьлла Делан Элчано, кӀезиг-м хир бац хьуна шу аьлла. Шу кӀезиг-м хир бац хьуна, догӀу хӀордан тӀе яьлла йолу чоп гиний хьуна, иза санна дукха хир бу шу аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма шу дегнаш чохь лазар хир ду аьлла. ХӀун лазар ду иза, я Расулаллах, аьлча, дуьне дезаррий, эхартах кхераррий, валарх кхераррий, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана бусулба сага иштта сийсаз муха хир ву, ойла е? Тахана, масалан, чу а веана, цунна маьждиг, цунна цӀа, массо а хӀума тӀехула тӀе когаш беттача, боьха хӀумаш дуьйцуча маьждиг чохь. ХӀуманаш леладо, и цу церан чекхдолу. Цхьазза а чекхдолу, шозза а чекхдолу, кхузза а чекхдолу. ТӀаккха цунах вайна гуш ду вай хьал тӀаккха. Оцу метта чохьа, уьш чу ма баьхкинехь, чохьа дуьхьало я къонахий хиллехьа, иза цара дийр дацара. Цу чохь къонахий буй хууш хиллехь, уьш цу чу богӀур бацара. Цу чохь къонахий боций хаьа царна. Цу чохь берш и Делан Элчано бийцина болла, и хӀордан тӀехь йолчу чоп юй, из санна болу бусулба нах буй хаьа царна. Цундела чу боху уьш паргӀат. БогӀур бацара шаьш дӀакегош балехь-м, шаьш дӀасовцош балехь-м, шаьш дӀакерчош балехь-м богӀур бацара. Цунаха вай хьал ду иза. Вай хьал тиша ду тахана. Вай тӀехьа, вай синош тӀехь болх бан дезаш ду вай тахана. Дуккха а. Валлаху аӀлам. Доккха башхало йолуш ю Сауди яги, доцо, ХьатӀиб ибн Аби Бальтаъа хьадис дала дарий. ХьатӀибу динагги, Саудис дешшиги, стигланний латтан юкъахь йолуш йолу башхало ю. Сауди тахана билгал долчарна церан хьал билгал ду, билгал доцучарна, билгал доцуш берш хир бу. ТӀаккха Сауди хьал тахана церан, цара бусулбачу нахана мотт беттарий, бусулбачу нахана цхьа дуьхьало яррий, я, масалан, цхьа иштта оцу хӀоппорс тӀехь лаьтташ дац церан хаттар. Цул а дуккха а даккхий хӀуманаш ду цаьргахь. Цул а даккхий Делан хьукам, Делан хьукам дӀадеккхана цара. Тахана уставехь-м лаьтташ ду церан иза, амма тахана дахарехь, дахар тӀехь Делан хьукам дӀадеккхина ду церан. ТӀаккха Делан хьукам дӀадаккхар сов, Аллахьа, цуьнан элчанца, цуьнан динанна а дуьхьал дийнахь буьйсанна къахьоьгуш бу уьш. Дийнахь буьйсанна къахьоьгуш бу, дин чуьра арабовла гӀерташ, массо а агӀор, европейский агӀо, демократи агӀо, развивать деш, массо а ма хуьллу къахьоьгуш бу. Хьалха-м, цхьа 20 шо хьалха, там, Ибн Усаймин, Ибн Баз уьш болчу хенахь, 30 шо хьалха, цу хенахь-м церан хьал билгал ца хилла. Тахана цара, церан муха тахана, масала, вайн гергахь, вай цӀахь долуш долу хьал, тахана цхьа шеко йолуш сага а хир ма ваций. Иштта хьал ду церан тахана, тахана волуш волу церан Магомед Салманович, церан хьал изза ду. Цхьа а абсолютно башхалла йоцуш. Тахана билггала, тахана явно ша хьаъ бохуш. Яра сан кумир ву, со кхунах дахар дӀалур долуш ву бохуш. Ваха а хиъна вехаш ма вай. ТӀаккха цунаха цигахь цхьа а башхалла яц, амма цо дуьйцуш долу хӀума иза кӀезиг хӀума ду тахана. Цара бусулба нах дуьхьал, ахь боху, мотт тоьхний. Цара бусулба нах церан латтана тӀера хьала ховчу бен бусулба нах бойуш бацара Сирехь, масалан. ТӀаккха цунаха церан кхел, арабский, то есть полуостров йолуш Ӏарбо пачхьалкхаш, Катар яг кхиэг. ТӀаккха цунаха цигахь цхьа хӀума дац, цигахь иттех хӀума ду. ТӀаккха цундела цу тӀехь, царна тӀехь абсолютно жимма кхетам болуш волу саг цхьа а шеко хила оьшу аьлла ца хета суна церан хьолах лаьцна дуй. Валлаху аӀлам. Иза Ӏад вита, иза Ӏад а вити, иза Ашимма, масалан, ахьа цо цхьа къийса оьшуш, масалан, цу тӀехь цхьа дин бӀогӀам болуш, я аша дийцича пайда хуьлуш хаттар дац иза. Ӏад а дитина хьай, Далла Ӏибадат дан деза, иза Ӏад вита, и санна верг Ӏад вита. ТӀаккха дӀакхачийнехь, дӀахьегнехь, дӀадийцинехь, хьан кхето гӀиртинехь, алхьамдулиллахӀ, и дика ду. Амма тахана цхьа иштта долу вопрос дац, цхьа вежаршна юкъахь дукха ду тахана. Цхьанний цхьа определённый цхьа цӀераш юй, и къуьйсуш, цхьа жамаӀаташ къуьйсуш, цхьа накъостий хьукам дуьйцуш, и тахана саммо вайна юкъахь даьржина хӀума ду иза. Шайн хан йоьуш, вежарий шайн хан йоьуш дуй. Цхьа пачхьалкхе хьукам дуьйцуш, цхьана сега хьукам дуьйцуш, цхьа паччахь вуьйцуш, и доцург вай дуьйцуш хӀума дан а дац. Иза иштта ма ву, иза вуьшта ма ву, иза Ӏамо бусулба ву, вукху кафир ву, и так далее. Тахана цундела вай тахана вайн пайдехь, чӀогӀа пайдехь долу хӀуманаш дуй, Ӏадда а дитина, тахана вай хьал ийбаш болу пӀелг буй, аттахь доьшучу хенахь. И буьйцу вай шаршкахь. То есть хьал ийба безаш бу, я латто безаш бу, я дӀахьажо безаш бу, я хьахьажо безаш бу бохуш. Иза куц бен дац ламазан. Я рукн дац иза, бӀогӀа а бац иза ламазан, я ваджиб дац иза, я чӀагӀдина долу суннатчах дац иза. Иза куц ду. Ламазан куцаншах куц ду иза. Делан Элчано, масалан, иштта дина аьлла деана, и цу тӀехула, и массо а хенахь дуьйцу, шаршкахь дуьйцу иза наха. Иза ду вай хьал, масал ду ас далош дерг. Иза ду хьал тахана, масал, даккхий. Вайн тӀегӀиттина баккхий баланаш бу вайгахь, вай къоман тиша хьолехь ду, ширкаш чохь ду, бидӀаташ чохь ду. ТӀаккха дӀакхачо дезаш дин ду, нахигахь ша аслу дин, динан бух бевзаш бац нахана. Тахана ахь цхьа хӀума билгал дича хьо Ӏовдал хеташ. Ахь цхьа хӀума аьлча инзаре цецбуьйлуш, тахана вай хьал гуш ма ду, вай нехан хьал гуш ду. Цундела вай коьрта Ӏалашонаш ю, уьш хьал айа еза вай. Коьрта Ӏалашо йийца еза вай, дӀакхачо еза тахана, масалан, иза Ӏадда а витина, хьан дин дӀакхачо дезаш гергара нах балахь, царна дин дӀакхачаде. Иза йоккха Ӏалашо ю, тахана церан хьукма масалан, цунна уьш бусулба хеттийра, хьуна уьш керста хеттийра аьлла, цунах хийцалаш даккхийчарах хӀуманаш дац. Да, шубат хила йиш ю цунна, шеконаш хила йиш ю, тахана дан ма дай иза, Ӏелим нах бу, царна тӀе а гӀуьттуш, дӀакхайкхош, валил амр бохуш, бехаш тахана дуккха Ӏелим нах бан ма бай, масалан. Вай паччахь ву, бусулба пачхьалкх ю, Делан дош хьалаайдина а ю бохуш. Цунах вайн коьрта долу хӀуманаш дийца деза аьлла хета суна, хӀуманаш Ӏадда дитина. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Валлахи, шахӀид лорур ву аьлла, билггал, хӀума ца хаьа суна. Масалан, цунна бохам беана, цунах бахьана хилла, велла иза хьагуш долу суртехь, масалан, шен кӀантана тӀехь лелийнарг, я, масалан, шен хьагийна долу сурт тахана, дага Ӏожам хилла тахана адам дала ма лой. И дага Ӏожам хилла, я, масалан, цхьа бохам хилла, цунах инфаркт хуьлий, я, масалан, цхьа расстройство йогӀий. Лакха тахана саг. ТӀаккха цунаха, иза цунах цхьа бохам хилла велла, иза хьагуш долу суртехь, Аллаху аӀлам. Цунна валар, масалан, шахӀиди валар ду, иза иштта хьолехь цхьа билггал деана суна хӀума а ца девза. Дарба доцуш, кийрахь лазар хилла, кийралуш велларг, дарба доцуш, чумах велларг, иштта болчу наха хьокъехь деана Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, иза шахӀид ву аьлла. Амма тахана, масала, цхьа хала хетта, я бохам хилла, дог иккхина велла волу саг, Аллаху аӀлам, цу хьокъехь, дикане саматуьйсу вай, цхьа шеко яц, амма цунна билгалла цу хьокъехь суна хӀума ца девза. Вай Ӏелимаш нах билгал дина тобанна бехкамаш бу. Тобанна бехкамаш бу. Тоба дан адамо, и гур хьалха, оцу къа чуьра аравала веза. Оцу къа чуьра аравала веза. И араваьллачул тӀаьхьа ша дина долу оцу къинах дохко вала веза. ТӀаккха дохко ваьллачул тӀаьхьа цу тӀе кхин юха ца ваха чӀагӀо ян еза. ТӀаккха и цу тӀе чекхволу-кх оцу кхаа хӀуманна тӀехь, оцу кхаа бехкам тӀехь чекхвалахьа, и тоба къобалдина лоруш ду. ТӀаккха иза адам цу юкъера цхьа бехкам кхочуш бацахь, масалан, ша бина болу балхах, Ӏедал балхах, ша бина болу балхах, и кхетта а вацахь, дохко ваьлла а вацахьа, цунна тоба къобал хуьлуш дац, цунна хьукам хийцалаш дац. И ша ма-хиллари, балхахь волуш санна, Делан мостагӀа лоруш ву, муртад лоруш ву. Иза вай Ӏелимаш нах билгал ма-дарри, тахана цхьа адам дин чуьра цхьа бахьана долуш арадаьлча, и оцу неӀарол чу да дезаш ду иза дин чу. Тахана, масалан, цхьа хӀума дан а дина, цо цхьа билггал керстаналла дан а дина, и араваьллехьа, цо тоба дечу хенахьа, цу неӀарол чу ван везаш ву иза. Оцу хӀуманах тоба а дина, и хӀума Ӏадда а дитина. Тахана цхьа хӀума дан а дина, кхечанол чохь валар гӀуллакх ца хуьлу. ТӀаккха я, масалан, кӀорда дина, я дов даьлла балхара дӀаваларх и къобал деш дац. Цунна хьукма хийцалаш дац. Цунна цхьа хӀума тӀедоьжний, масалан, тахана керста эскар юкъе балха вахар керстаналла ду элира вай. Цунна хьукма билггал ду. Оцу сега хьукма билггал ду. ТӀаккха и цига вахача, масалан, цигара цхьа бахьана хилла дӀавели-кх иза, зулам ги цунна цигахь, нах хьийзош ги цунна цигахь. Нийса ца хийта цунна иза, масалан, просто цхьа шена товш ца хийта цунна иза. Я, масалан, Украине ша вигар кхеравелла дӀавели иза, масалан. Иштта бахьанаш долуш дӀаваьлла волу саг, иза ша дӀаваларна оцу балхарна дохко ваьлла вацахь, и цунна хьукма хийцалаш дац Далла гергахь. Ша волуш хилларг ву иза. Балхахь волуш хилларг ву иза. Цундела ша дӀаваьллехьа дохко вала везаш ву. Цу тӀе юха ца ваха а, чӀагӀо хила езаш ю, цу юкъе, цу юха тӀе воьдахьа ма иза цунна тоба дӀадолуш ду, вайна ма хаара. Иштта хьал ду цу хьокъехьа. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Дол диллар хьукма, вайн юкъахь лелаш ду иза шен цхьацца бехкамаш болуш, вайн ма хаара, беттаза, малха, дуьне гӀенахь гина хила езаш ю иза, зуда а хила езаш ю иза, цхьа хьайна динга хила дезаш ду цигахь. То есть шайтӀано цхьацца хӀуманаш вахьйу дой, хӀуманаш вовшах кхета дезаш ду-кх цунна, хьенан-хьенан а дол дилла йиш яц вайн ма хаара. ТӀаккха и дол диллар ша цунна процедуриг вай хьовсича, ца девзачунна боху аса, и цхьа хьайнех хьеха а веш, я, масалан, цхьа хӀума дага а лоций, оцу сега хьокъехь. ТӀаккха и цхьа бахчалг хьа а оьций, цу тӀе гӀо дехьа, в конце шад бой, шад бар вайн ма хаара, шаднаш дар ша ослунгахь боз буучалах ду. ТӀаккха цу тӀе иштта куьг вахьа а деттача, куьг вахьа а деттача, цхьа хьалдолий хьовса уьш, дол хьалдолий хьовса уьш. ТӀаккха мел хьалдаьлла хилча, иза, как бы, цун статус хуже и хуже ю-кх цун. Цул тӀаьхьа, цу тӀаьхьа къулханаш ду цу юкъахь доьшуш, кхин тӀехула тӀе. Къулханаш, Фалакъ, Нас, Аятал Курси, цхьацца хӀуманаш, Фатихьаш. Цул тӀаьхьа сирмикаш хьа а лоций, ялх, ворхӀ, бархӀ сирмик хьа а лоций. Цхьаьний хьалал туьйта тӀехула, туй тухуша, адаман тӀехула, коьрта тӀехула хьийзайо. Иза доцца дийцича и процедура ю. ТӀаккха цхьа хьайнехко, масалан, цо дагалаьцна волчо хьан беккхина олу, дола хьаладолахь. Хьан беккхина, велла волу саг ву цигахь вуьйцург. Цо хьан беккхина, хьо цанахь дагавеана, я хьуна иза дагавеана, цхьа дика вац иза, масалан, хьоьга цхьа гӀо доьхуш ву иза, и так далее. Цуьнан суть иза ю. Оцо дол диларе. ТӀаккха вай дине вай хьовсича, иза динехьа, цунна цхьа муха олу цунах, и тӀетовжам, илла-билла цунна меттиг яц, единственный цу юкъахь нийса дерг хӀун ду, ша, в общем, цу юкъахь дерг динера долуш долу хӀума иза къуллукъаш дешар ду. Кхин цхьа цу юкъахь динера цхьа хӀума дац цу юкъахь. И тряпка, шад бар, сирмикш ягар, ша мел дерг дол хьаладаьллий, вахьадаьллий, хьан беккхиний, ца беккхиний, и ша мел дерг а, цхьа бозбуунчалла хьаэцна хӀума ду иза. Цунаха и оцу зудчунна бехкамаш а цхьа бозбуунчалла тӀера хьаэцна хӀуманаш ду. И цунаха, Аллаху аӀлам, иза цхьанна агӀор леладан мегар дац, цхьанна агӀор леладан мегар дац, иза кхераме хӀума ду иза. Кхераме хӀума ду иза, иза бозбуунчаллаха, цхьа муха олу цунах, цхьа нах дӀасабахий, я, масалан, цхьа шайн дагахь цхьа гӀоле ю аьлла доьшуш ма дай цара, и цхьа азкараш юкъахь ду, цхьа хӀума ду аьлла, и цхьа языческий хӀуманаш юкъа девлла-кх цу юкъе. Цхьа иштта хета-кх и со стороны, цхьа шайн дагахь цхьа цхьана агӀор пайда бан аьлла, лелийна хилла цара иза, цул тӀаьхьа цу юкъе и цхьа страшный хӀуманаш юкъа девлла, я бозбуунчаллах далехь, я цхьа цӀерна Ӏибадат деш, нехан хӀуманаш далехь, хӀун ду ца хаьа цу юкъе хӀуманаш. Цундела и хӀума леладан мегар дац. Леладан мегар дац, иза динехь цхьанна агӀор догӀуш а, магош а хӀума дац, иза Ӏаддитта деза, иза лелочуьнга хаам бан беза, иза Делах вала а мегаш кхераме хӀума ду, иза Ӏаддитта деза аьлла, кхайкхам бан беза цу саге, валлаху аӀлам. Никахьа, вели воцуш никахь деш дац, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Муслим чохьа, никахь ду, вели воцуш дина долу никахьа харц ду аьлла. Кхузза, харц ду шуна, харц ду шуна, харц ду шуна аьлла. Ткъа никахь вели волуш бен дан йиш йолуш дац. Шен бехкамаш кхочушбеш теш волуша, вели волуша, маре йоьдуш йоӀ йолуша, ялош саг волуш. Хила дезаш ду шен бехкамаш саний никахь. ТӀаккха тахана хьо аренахь вара, я цунах дехьа вара, сехьа вара аьлла, и векалат вахьа дожадан йиш йолуш дац. И вели дуй, иза, или варзал эр дуй вай, иза вахьа дожадан йиш йолуш дац. ТӀаккха иза вахьа дожадан шарӀано бахьана дала дезаш ду. Я, масалан, дин агӀор бахьана хуьлийла иза, я цунна къинош агӀор бахьана хуьлийла иза, я цунна бидӀат агӀор бахьанаш хуьлийла иза. То есть и вели цунна тӀера вахьа дожадан шен бахьанаш хила деза. Ткъа тахана цунна вели вацахь, масалан, оцу зудчун вели вацахь, цхьа а бусулба саг воцуш иза елехьа, да, де, ваша, кӀант, да, де, да, воцуш иза елехьа, цунна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вели паччахь ву аьлла. Ӏелимаш наха цунна шархь дечу хенахь паччахь ву, я шен керахь цхьа хӀума долуш саг ву олу. Паччахь вацахь, эмир ву, эмир вацахь, къеда ву, къеда вацахь, Ӏелим саг ву, Ӏелим саг вацахь, имам ву. Иштта дӀадоьдуш ду иза. То есть и зуда юхаерзалур йолуш оцу саге. Шена цхьа хӀума тӀеӀоттаделча, шен дахарехь цхьа хӀума тӀеӀоттаделча, оцу сагана, и саг цунна карор волуш, юхаерза йиш хир йолуша, иза цхьа вес йолуша, шен цхьа лелаш дош долуш саг хила веза олу цара иза. Иштта хьал хир ду цунна, масалан, шен гӀотто вели вацахь, царах цхьа саг гӀоттавина, цо дийр ду и марелла. Амма вели воцуша марелла дан мегаш дац. И Абу Хьанифа мазхӀаб ду бохуш дерг а, иза марехь хилла йолуш йолу зуда ю цара юьйцург а, тӀаккха цунна шен нафсанна дукхох бакъо ю цуьнан величул аьлла, иштта аьлла-кх цара. Амма цхьа тӀетовжа бух болуш, хӀунда аьлча вай кхузахь малх санна хьадис хилча, цу тӀехь кхоъ мазхӀаб хилча, вай гӀийла долуш долу хӀуманна тӀетовжа йиш яц, вай иза дара аьлла. Абу Хьанифа мазхӀабехь дара аьлла, вайна дезар, вайна атта дара аьлла, тӀетовжа йиш йолуш ца хуьлу вай. Вай нийса дерг леха дезаш ду, вай бакъо леха езаш ду. Вайн билггал Делан Элчано Ӏадилна хьадис хилча, тӀаккха тӀетовжа бух хилча, аьлла Ӏелимаш наха аьлла билггал дина а хилча, вай гӀийла долу хӀуманна вай дин хьокъехь тӀетийжа йиш йолуш дац, вайна иза дезар, вайна атта дара аьлла. Валлаху аӀлам. Порядок ю цигахь ларван езаш, дукхах болу Ӏелимаш наха цу юкъахь йолуш йолу порядок ларван еза олу. То есть уггар хьалха да ву, да вацахьа, деда ву, деда вацахь, ваша ву, я кӀант ву, цу тӀехь цхьаболчара иза аьлла, оцу ваша хьалха ваьккхина. Ваша ву, кӀант ву, и цул тӀаьхьа бен деваша вац, цул тӀаьхьа бен шича вац. Иштта дӀадоьдуш ду иза. То есть шен гергара цунна йистехь верг вуй, цу тӀера дӀа вола а велла, цунна ирс оьцуш болу нах буй, цунна ирс оьцуш болу наха, цунна гергахь берш ме мо бу, масалан, да ву, кӀант ву, деда ву, ваша ву, деваша ву, шича ву. И наха мел бу, цунна кхин саг гӀотто йиш йолуш, цу шен цӀийнах нах бу-кх уьш. Оцу зудчун цӀийнах нах бу уьш. Уьш болуш мел бу, цунна арара нах хӀитто бакъо яц. Валлаху аӀлам. Цу хьокъехь аьлча, масала, Америкера цхьа гӀалат даьлча, Америкера цхьа гӀалат даьлла, цунна, масала, неӀалт ала йиш юй аьлча, цунна керах нах белча, масала, я дукха цунах бахьана хила. Цунна, цо иза хаа хууш, уьш хӀаллакбархьама цо и дина дацахь, цунна тӀекховда а, цунна сий хьеда а, цхьанна де бакъо яц, хӀунда аьлча, амира хьалхаваьлла волу саг гӀалат волуш хуьлу. Ткъа и гӀалат ваьлча а, иза, масалан, и цунна охӀлу валехь, иза, масалан, эскар лелада а, хьалхавала а амир волуш иза охӀлу валехьа, цо кхаъ хьегна, шен, масалан, ижтихӀад дина, цо цхьа агӀо лехи-кх царна, масалан, хаьржи-кх цо. ТӀаккха цунна и нийса ца хиллехь, я иза гӀалат хиллехь а, Дала цунах яьлла а хила мегаш хӀума ду цигахь. Цундела, цо шен, масалан, къа а хьегна йолу, тӀе а тевжина дина долу хӀумий, тӀаккха, и гӀалат хилча, цунах керах, масалан, и цунах бахьана долуш нах беллехьа, цунах цхьа а барт хаттам бац цунах. Я неӀалт аларан бац, цуьнга цхьа а хатта хӀума дац, я цунна ала хӀума дац. Я вай церан сий тӀе кхийда йиш йолуш дац, илла-билла уьш муджахӀидаш хиллехь, масалан. Цундела гӀалат долуш хуьлу, адамера гӀалат долуш хуьлу, имам, амиргара гӀалат долуш хуьлу. Цо иза хаа хууш ца динехь. Масалан, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, накъосташа дина-кх иза, масалан, церан, амир хилла. Цо цӀе а латийтина шайга, цу юкъе кхисле аьлла-кх цаьрга. ТӀаккха цу юкъе кхисле аьлла, цара аьлла, ахь хӀун дуьйцу дуьйцу аьлла. Тхо Делан Элчан дине даьхкина дара цӀарах бовдархьама. ХӀинца хьо тхо цӀерге кхийсхеш ма бу аьлла, ма ву аьлла. Ткъа Делан Элчан юхабаьхкинчо иштта, иштта дира цо тхуна аьлла, аьлча, Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, шу цунна муьтӀахь хиллехьа, жоьжахате гӀур дара шу аьлла. Иза хаа хууш дина долу хӀума ду. То есть цо хаа хууш дина долу хӀума ду. Хаа хууш, масалан, цо дича, иза бехке хуьлуш ву. ТӀаккха, масалан, тӀаккха цунна бехк хир бу, цунна ала хӀума а хир ду, масалан. Амма тахана цхьа къа а хьегна, я цхьа гӀалат а даьлла, я цхьа гӀалато а яьлла, даьлла долу хӀума, цунах цунна, иншааллахӀ, ял хилар доцург, цунах барт хаттам хир бац, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик, иза дика хаттар дара. Цу зуда ялош долу хьолехьа, цу зуда ялош, тахана вай нахана юкъахь лелаш долуш долу хӀуманаш юкъахь инзаре дукха, Делан динан дуьхьал доьлхуш, Делан динан дуьхьал догӀуш дукха хӀуманаш ду цигахь. Дийца волавелча-м цунах боккха хьехам хир болуш. Амма доцца вай хьахдича, масалан, вай тахана зуда ялочу хенахьа лелош долу ма гӀалаташ дуй, масалан. ТӀаккха дӀадоладелла иза зударий боьрша нах цхьаьна хилар, тӀаккха зударий цигахь кечбалар, тӀаккха, зуда арайоккхучу хенахь марроша вахар, цунна тӀема кӀел а яьлла, нус араялар, тӀаккха, и ша цу зудчун царна йолуш йолу оьхьазло ю, оцу зуда ялочохь хуьлуш йолу. Ловзарш-м вай дуьйцур дац. Ловзарш дарий, тӀаккха, маларш хиларий, эшарш хиларий, тахана вайн гуш ду-кх тахана. Банкетный залаш снимать еш, цу чу певциш кхойкхуша, илли олуша, ловзаргаш деша, тахана а оццул нах дине баьхкинашехь, нах кхеташ болушехь, нах, цхьа нийса лела гӀерташ болушехь тахана, да, вай иза-м дуьйцур дац, нийса лелаш ву бохуш волу саг вуй, дин лелош ву, боьрша сага, ялош йолу зуда дин лелош ю, а кхара, деш долу той я, цхьа эшарш цигахь хир йогӀун, къаьркъарш цигахь хир догӀун, илли алархой цигахь хир богӀун, ирчу хӀуманаш цигахь хир догӀун, тӀеийзина хиджабаш цигахь хир йогӀун, тӀаккха иза ирчу хӀума ду тахана зуда ялочохь лелаш долу хӀуманаш. Дукха хӀуманаш ду цигахь. Ткъа хьо тахана хьо, масалан, банкетный зале а вахана, хьо цхьа къа а ца латош, юхавогӀур ву бохург илла-билла бакъ дац. ТӀаккха хьуна цигахь зударий гур бу, тӀаккха и зударий, и духар делахь а доцуш санна хир бу, вайн ма-хаъара Делан Элчано хьадисехь ма хьахдарий, касиятун Ӏарият хир бу аьлла-кх цо зударий. Касиятун, тӀе хӀума доьгӀна а болуш, тӀе духар доьгӀна а болуш, берзина болуш зударий хир бу цу заманехь аьлла. Тахана къевллина хиджаб хир ю цунна, и мел болу пха тӀе а баьлла духар хир ду цунна. ТӀаккха цӀока цвет хийцалар доцург цхьа а хӀума а доцуш. Я, масалан, юьхь тӀехь ма цунна иза дийца ма отдельно цхьа хьехам бан беза. ТӀаккха цундела ирчу хӀуманаш ду цигахь дерш. ТӀаккха тахана, масалан, тойне кхайкхинехь саг, тойне кхайкхинехь цу чохь, оцу той чохь, Цхьа хьарам хӀума далехь, олу Ӏелимаш наха, цхьа хьарам хӀума далехь, къаьркъа ду цигахь, зударий бу цигахь, эшарш ю цигахь. ТӀаккха оьхьазло ю цигахь. И царах цхьа хӀума хилча, хьан цига ваха бакъо яц. Хьан цига ваха бакъо яц. Я хьо цига води боху цара. Хьо вочу валахь инкарло ян ваха веза цига. Ваха а вахана, хӀай нах, кхета, аша хӀун леладо, лартӀа буьйла, я ма даккха, я дахарра къа тӀера дӀа ма доладе, я доьзалла боьхачу хӀуманна тӀера дӀа ма доладе. Тахана, масалан, 2 миллион, 3 миллион, 4 миллион ло я банкетный зал, массо а хӀума яла а йо и зуда, нехан дуьхьа, показухан дуьхьа, дукхах дерг нехан дуьхьа лелош ма дай иза. Нехан дуьхьа и дан а дой, я ши бутт балла зуда йита а йити дӀайохуьйту. ТӀаккха хӀун хилла цигахь? Иза ма бу боккха эшам. Тахана оццул нехан дуьхьа къа а хьегна, и хӀуманаш леладина тахана. Тоьхна зуда йохайо, масалан, я дӀа цӀа йохуьйту. Ткъа цундела и хӀуманаш леладан мегар дац, исраф дан а мегар дац цигахь. КхидӀа дерг-м дуьйцуш дац, исраф дан а мегар дац цига, эрна ахчанаш хьалакхийса мегаш дац цига. Оцу илли алархочун луш ду иза, оццул, и банкетна луш дерг. Цундела дукха хӀуманаш ду цигахь дийцича, ирча хӀуманаш, дукха хӀуманаш ду. Ткъа царах цхьа хӀума далехь, шен той тӀехь, шен керахь хӀума далехь, и чекхдалийта а мегар дац бусалба стаг. И боьха хӀуманаш дуй, и ирча хӀуманаш, и къа долуш долу хӀуманаш, и Делах бевлла болу нах вовшах бетташ цигахьа, и шайтӀан базар еш цунаха, тахана нах дакъаза багӀа йиш яц, зуда ялайо бохуш дуй. Цундела и хӀума чудерзо дезаш ду иза, нисдан дезаш ду иза, юхадерзо дезаш ду иза, Делан дозанаш чудерзо дезаш ду иза. Той къа тӀехь вовшах кхета дезаш дац, той хаза хила дезаш ду, эсала хила дезаш ду, хьанал хила дезаш ду, дозанаш лардеш хила дезаш ду. Вай той ма де ма ца багӀи вай, яа-малар ма гӀоттае вай ца баха, нах ма кхайкха вай ца баха. ТӀаккха даже, масалан, Делан Элчан заманехьа, зударий болччехь я боьрша нах болччехь, шайн назм олуш стаг хилла, я байт олуш стаг хилла, нехан самукъадоккхуш, масалан, я хаза хӀума дуьйцуш. Хьанал долу агӀо, массо а агӀо лело йиш йолуш ю цигахь. Амма Делан дозанаш лардеш, вай Делан дозанаш лардеш, дичахьаний вай той дан дезаш ду. Дича дика дац, дан дезаш ду вай той. Ткъа цундела вай иза дозанаш лардеш ца хилча, я хьоьга цигахь дозанаш ларлуш дацахьа, иза дан а мегар дац, я цигахьа, цига ваха а мегар дац. Валлаху аӀлам. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадискахь хьахдина ду: «أيما امرأة سألت طلاقا في غير ما بأس به», аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. МуьлхагӀа зудчо никахь я тӀалакъ ша йитар доьхахь, бахьана доцуш долу хӀуманна тӀехьа, «لن ترح رائحة الجنة», аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ялсаманан хьожа кхетар яц цу зудчун. Ялсамане гӀур яц-м дуьйцуш дац вай, ялсамане хьожа кхетар яц аьлла чӀагӀдина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀун боху ду, ялсаман хьожа кхетар яц боху, и даккхийчарах къа ду боху ду иза. Даккхийчарах къа ду иза, Делан оьгӀазло йолуш долу къа ду иза. Ткъа даккхийчарах къа вайна ма хаара, я неӀалт хьахдина хуьлу, я Делан оьгӀазло хьахдина хуьлу, я ялсамани чу гӀур вац аьлла хьахдина хуьлу, я Делан Элчано ша цунах цӀена ву аьлла хьахдина хуьлу. Ткъа цунах даккхийчарах къа ду иза. Цо бахьана доцуш, бакъволу бахьана доцуш цо иза ехна хиллехьа, ша йита аьлла, ша юьту бохуш, кочара ца йолуша, масалан, цо йитина хиллехь, и цу къа кӀел йоьдуш ю иза. Цу къа кӀел йоьдуш ю иза, цо тоба ца дахь цу хӀуманах. Цо тоба даллалца цу къа кӀелахь ю иза, цу Делан оьгӀазлонан кӀелахь ю иза. И цунаха и хӀума даккхийчарах ду, цунах бусулба зуда ларъяла еза. Дукхачу хьолахьа, масалан, цхьа шена ца дезарг дича, я зуда ялича, масалан, зударша лелош хӀуманаш ду уьш. Ва ша Ӏаддита бохуш, дийнахь буьйсанна хьо хьасий тӀе а кхуьйцуш, хьо къонах валахь, хьо боьрша валахь, ва хьо зуда яллал боьрша хилча, со Ӏаддита боьрша вац хьо бохуш дуй. Ирча хӀуманаш ду цигахь хьадохуш дерш. Ткъа цунаха иштта иза эрш даьлла хилча, иза йита а ца йита а нийса дац. Цуьнан царна Ӏемо Ӏийр ву цул тӀаьхьа. Ткъа цундела и хӀума леладан а мегар дац. Зударша иза ревность ярий, ша хӀун диниг ца хууш аьллерий, шен хӀорта дӀабаьхьнерий бохуш, цул тӀаьхьа уже тӀаьхьа хуьлу поезд дӀабаханчул тӀаьхьа. Цундела и хӀума лардан дезаш ду. И хӀума лардан дезаш ду, иза даккхийчарах къа ду, иза иштта цхьа хьарам долуш, цхьа вон долуш, нежелательно долуш хӀума дац, иза даккхийчарах къа ду иза. Даккхийчарах къа ду иза, Делан оьгӀазло тӀейогӀуш хӀума ду иза. Зуда тахана шен доза хаа дезаш ю. Шен цӀийнден лерам бан безаш ю. Шен цӀийнден дозанаш лардан дезаш ю. Тахана шена иза дош ца хетахь, оццул шена и дош ца хетахь, цо цуьнца Ӏийна а хӀун до? Масалан, цо цунна оццул хам беш ца хо, цо цуьнца Ӏийна а хӀун до? Цундела и доза лардан дезаш ду зудариш. Валлаху аӀлам. Цо тоба, масалан, цо иза юкъе догӀур ду аьлла, Аллаху аӀлам. Ца хета, иза цо ша дина долу къа дуй, цунах дохко яла еза иза. Цунах дохко яла еза иза, масалан, цу шиннан дахар дӀадаьлла-кх, а может иза кхоалгӀа развод хилла. Ткъа юха муха гӀур ю иза цуьнга? Ткъа цунах иза цхьа условие бехкам бац цигахь. ТӀаккха и дохко ялар ду и гур хьалха дерг. Ша дина долу къа дуй, дохко ялар, цу тӀе хьалаялар, цу тӀе юха ца яха чӀагӀо яр. И, масалан, иза ша юхаяха йиш йолуш елехьа, иза, масалан, церан дахар цхьа оцу тӀехь дӀадирзина, цхьа полный дӀахаьдда хӀума дац, и юхаяхар иза, и тоба кхин а цӀена хилар гойту-кх цо, масалан, ша ала а аьлла, ша дохко яьлла, тоба а дина, юха а яьлла, кхин ца дан чӀагӀо а йина, ша юхаерзехьара, я ша юха магехьара ахь цо алахьа, иза цӀено хир ду-кх и цуьнан тобан. Амма цуьнан бехкама, Аллаху аӀлам, бехкам бу аьлла ца го иза. Баракаллаху фик. Ӏакъидат ахьлу сунна вал джамаӀа, муӀжизат ца олу цунах, муӀжизат элчан луш ерг ю. МуӀжизата элчан луш ерг ю олу Ӏеламнаха. Карамат тахана Делан лайшна луш ерг карамат ю. Карамат иза а цхьа нахана юкъахь хуьлуш доцуш долу хӀума дуй, дукхачу хьолахь хуьлуш доцуш долу хӀума далар ду иза. Делах кхоьруш волу сагана. Цунна Делах кхерар, цунна Аллахьца йолуш йолу юкъаметтиг чӀогӀа мел хила, цунна Аллахь Дала елла йиш йолуш ю. Цунаха ахьлу сунна вал джамаӀа мукъарло еш бу. Мукъарло еш бу, иза къобал деш бу, иза хуьлуш хилар чӀагӀо еш бу. Иза муьлххачу хенахь а, муьлххачу заман чохь хила йиш йолуш хилар, цу тӀехь а ахьлу сунна вал джамаӀа сацам хилла бу. Цунаха иза хила йиш йолуш ду Делан лайшца. Амма цунна шен дозанаш ду, вайн ма-хаарра, Ибн Таймияс аьлла-кх иза, шайна тахана цхьа саг стигалахь ирах воьдуш гохьа, я хи тӀехула дӀавоьдуш гохьа, цунна мах хадабан сиха ма лолаш аьлла-кх цо. Цунна Ӏамал, то есть иза Делан лай вуй, иза карамат юй хаа, цунна Ӏамал терзан тӀе йиллаш аьлла-кх цо, Къуръанан, суннатан терзан тӀе йиллаш. То есть Аллахьан муьтӀахь и саг волуш, цунна иза хиллехь, масалан. То есть Аллахьан дукха везаш саг волуш, бакъволла а шен Ӏибадатца, шен леларца, шен Ӏилманца, шен джихӀадца и билгал ваьлла а волуша, иза делахь а и Делан Элчан накъосташна дуккха а караматаш хилла вайн ма-хаарра. Нур леттаг хилла, хи тӀехула дӀаваханаг, шен эскарца хи тӀехула дӀаваханаг хилла. ТӀаккха дуккха а хилла-кх уьш тахана, масалан, дӀаш меллаг хилла, цӀер чу ваьллаг хилла, тӀаккха вага ца вогуш араваьлла. Уьш долуш ду уьш, уьш караматаш олу царах. Дала шена лууш волу лайна дала йиш йолуш ду иза, иза Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, Аллахь Дала цунна сих бина, борсина кхаъ бу-кх иза, масалан. Иза нийсонан тӀехь хилар, иза Аллахьан дукха везаш хилар билгало ю-кх иза, валлаху аӀлам. И васвас лазар и долуш ду. Иза массо а хенахь хилла ду иза Делан Элчан заманехь, Делан Элчан накъосташна юкъахь хилла ду иза. И Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, накъосташна тӀе а баьхкина: «Я Расулаллах, васвасо хьийзадо шаьш. Васвасо, шайтӀано васвас деш хьийзадо шаьш», аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хастабина уьш. Ала аьлла цо: «ذاك صريح الإيمان», аьлла. Бакъволла ийман, цӀена ийман хилар билгало ю иза аьлла. То есть васвасо, шайтӀано васвас деш адам хьийзош хилча, иза цунна новкъа хилар билгало ю цигахь. ТӀаккха и цунна ца везар, и цу дин тӀера юхаваккха лаар билгало ю цигахь. Цундела Делан Элчано, Ӏеламнаха билгал ма дарра, Делан Элчано хьахдина иза, иза ийман долуш хилар билгало ю иза. Цунаха, амма тахана цхьаболчу наха оцу шайтӀан, и шайтӀан шайн дегӀ дӀало цара. ШайтӀан керахь хьан дегӀ дац. Цхьаболчара шайн дегӀ дӀало цара, шайн хьекъал, корта дӀало. ШайтӀан керахь васвас яр бен дац. Васвас яр бен дац. Ткъа и васваса вайн Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал ма дарра хьадискахьа, иза Аллахье вирза а вирзина, Аллахьера гӀо дехча дӀадолуш ду иза. Аллахьера гӀо дехча дӀадолуш ду. ШайтӀан васвас дуй, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», аьлла, аьрру агӀор туй тохар аьлла-кх цо, кхуза. ТӀаккха иза дарбанаш ду уьш, ламаз эцар хуьлийла иза, дуьӀанаш дар хуьлийла иза, азкараш, Ӏуьйрин-суьйрин азкараш дешар хуьлийла иза. ТӀаккха истиӀазат яр хуьлийла иза. Цу тӀехьа къахьега дезаш хуьлу цо. Амма тахана, масалан, и васвас цхьа муха хуьлу, ахь тахана цхьа хӀума хьалаьцна, цунна тидам бина, чӀагӀдина, доккхадина, ахь даздина дӀадаьхьча, цхьа чӀогӀа хета иза. И цундела иштта хила йиш йолуш дац иза, иштта дӀакхехьа йиш йолуш дац иза. Тахана хьуна «ما جعل الله في الدين من حرج» боху. АллахӀ Дала хьуна хьан дин тӀехула цхьа хало йина яц. Цхьа хало йина яц. ТӀаккха хало хьан елехьа, значит, хьан цхьа галдаьлла. Хьан дин тӀехь ахь лелош долу дин дуй, ламаз, марх, лийчар. ХӀинца цу хӀуманаш тӀехь хьуна хало юй, значит, ахь иза нийса деш дац. Цо гойту хьо цхьанхьа гӀалат ваьлла хилар. Ткъа цунах ахь хьайна тӀехь болх бан беза. Масалан, Ӏеламнаха олу. Тахана Ибн Ӏаббасо шена тӀевеанчу хенахь, я Ибн Ӏаббас, иштта ламаз оьцучу хенахь васвас ю шен, ша ара а вахана, хьалагӀеттича, цхьа тӀунал йолуш санна хета шена аьлла-кх цо. Юха чу хьаьжча, и тӀунал кара а йо шена аьлла. Ибн Ӏаббасо хӀун аьлла цуьнга? Цу неӀ дӀа муха къевлла хьовсалаш. НеӀ дӀакъовла езаш ю, васвасе неӀ дӀакъовла езаш ю. А цхьанхьа неӀ дӀакъевллачул тӀаьхьа уже цу голах кхин юха ца догӀу хьуна иза. Кхечолу гӀерта иза. ТӀаккха цо хӀун аьлла? Ахь хӀун дай, аьлла цо хьайна аьхка. Хьо ара воьдучу хенахь, ара хьан гӀуллакх дан вал ма ваьллехь, цхьа саг хи хьа а эций, оцу хьан я бехке метте дӀа тӀе а тухий, сиха хеча хьалаоза аьлла цо. Ахьа мел йолу хеча тӀе а дор ю хьуна цо аьлла. Юха хьайна цхьа хӀума хала яьлла аьлла хетча, хьо чу хьаьжча, меллиг тӀе а карор ю хьуна аьлла цо. ХӀара-м ас тоьхна долу хи ду алий, иза Ӏадда а дий, диц а дайа, хьайн дальше хьайн Ӏамал е аьлла цо цуьнга. НеӀ дӀакъевлла цо цунна. И цунах тахана, масалан, хӀун олу? Ламаз оьцуш васвас ю, яра меже йилира техь, ца йилира техь, масаза йилира техь, хи дӀакхечара техь, ца кхечара техь бохуш, цхьа лар тӀехь хӀума ца хуьлу иза дӀа ойла йича. Тхан ламаз оьцуш, масалан, сиха эцча, 30 секунд ца эца ламаз эца. Масалан, боху. Тахана иштта долуш долу хьолехь Ӏеламнаха хӀун олу? Цунна цхьаццуза меже юьллуша, сиха ламаз эца деза олу цо. Цхьаццуза меже юьллуш дуй? Куьг, ког, юьхь, иза вицвала йиш йоцуш йолу агӀо юй, цхьанна агӀор. Цхьаццуза, массо а хенахь суна хезаш, Ӏеламнаха олуш дерг, дарба дан баханчу хенахь васвас йолчарна, цхьаццуза ламаз эца олу цара. Цхьаццуза ламаз эца, и неӀ дӀакъовлархьама. ТӀаккха тахана, масалан, ламазехь шеко еа-кх цунна. Аса кхоъ дийшар техь, диъ дийшар техь. Оцу хӀуманна а Делан Элчано дарба дийцина вайна. Масалан, кхоанна тӀе а тевжина, кӀезгагӀа долчунна тӀе а тевжина, ламаза дӀа тӀедо ахь, хьайн шеко дӀакъовла ахь, хьайн васвас дӀакъовла ахь. И неӀарш дӀакъовла езаш ю цунна. А неӀарш дӀа ца къевлча, цо хьуна лазар до, цо хьуна оцу хьан динаха хьо воххалца хьо хьийзо цо. Хийла нах бу-кх тахана ламаз Ӏаддитина оцу васвас тӀехула. И дӀа ца кхехьалуш, и цунах боккха бала хуьлуш. Тахана, масалан, тахана ламаз керахь ца лаьтта-кх цхьанне. Я, масалан, ши цхьа по болезни хуьлийла, кхидерг хуьлийла. Массо а хӀуманна Дала вайна вахьдиллина дозанаш ду. И дозанаш, масалан, тахана цӀий оьхуш ву-кх цхьаъ, масалан, я зуда ю. Сецаш дац цунна иза. Иштта хьолехь, масалан, Делан Элчано дита ма ца аьллий цуьнга и ламаз. Ӏаддита, ламаз оьшуш дац хьуна, ца аьлла цо цуьнга. АхӀа, ламаз де, хьайн хӀора ламаз ечу хенахь, хьайн цӀано а яй, ламаз эца йилахь. Кхин хӀума дац хьуна тӀехь. Масалан, и ламазехь вахьа оьхуш лаьтташ делахь а, ламаз дан дезаш ду цо. Иштта хьал ду, цундела тахана, الدين يسر аьлла цо, يسروا ولا تعسروا. Дин атта ду шуна аьлла Делан Элчано. Атта де, хала ма де аьлла. Хьо тахана хала дан воллой, хьайн дин хала дан воллой, хӀора тӀадаман тӀаьхьа уьдуш, хьо лела воллой, тӀаккха галдолу иза. Хала хуьлу и дӀакхехьа. ТӀаккха тахана дукха нах бу иштта цу хӀуманна тӀехь лелаш. ТӀаккха вайна ма хаьара шарӀанехьа, Ӏеламнаха хьахош, усул фикъхьангахь правила ю-кх, الشيء اليسير معفو عنه олуш. КӀезиг долуш долу хӀума гечдина ду вай динехь, муьлхха хӀума кӀезиг долуш долу хӀума дуй. ТӀадам хуьлийла, цицкъ хуьлийла хьуна тӀекхетта. Я, масалан, цхьа цӀийна баьлла тӀадам хуьлийла, масалан, жимма хадийна. То есть кӀезиг долуш долу хӀума, муьлхха хӀума хьуна гечдина ду. ТӀаккха и кӀеззиг долуш долу дукхачу хьолахь васвас йолуш болчу наха хӀун до? И кӀеззиг долуш долу хӀума дац, иза хьалоций, цунах инзаре йоккха проблема ю, и доцург дуьйцуш доцуша, иза дуьйцуша масийтта шо дӀадолу церан. ТӀаккха цунах ламаз эца, иза чу воьду, цо цу чохь цхьа сахьт доккху. Цхьа куьг дуьллу цо, юха важа куьг дуьллу цо, юха дӀахьожу, оккхахь цхьа тӀадам ца кхаьчча олий, юха кхин цхьа куьг дуьллу цо, юха кхин цхьа куьг дуьллу цо, иштта Ӏа иза. Цундела цо, цуьнан правилаш евзаш елахь, цуьнан дин девзаш делахь, цу тӀехь массо а хенахь лелар вацара иза. Юхакхетар вара иза цунах, хӀа, меттехь сан гӀалат ду, кхуза хатта деза, ас хӀун дан деза. ТӀаккха метта и гӀалат дӀакъовлу цо, так, яра суна кхузахь хала ду, так, яра сан проблема ю, яра суна хала ду, кхузахь тӀаккха со мичахь нийса вац аьлла, тӀе а вирзина, шен талла деза цо, шен хьал дуй, ламаз эцар хьал хуьлийла иза, ламаз дар хьал хуьлийла, лийчар хьал хуьлийла иза и так далее. Цунаха и лазар неӀарш дӀакъовларций бен цунна цхьа а дарба дац цунна. неӀарш дӀакъовла еза, цо шен шайтӀан неӀарш ю, тӀедогӀуш йолу, шайтӀа тӀедогӀуш йолу неӀарш хӀуъа хуьлахь даже. Масалан, цунна цхьа бедар, масалан, массо а боьха хетахь цунна шен бедар, цхьа тӀадам болуш шен цунна. И оцу тӀадамца и ламаз дӀадо цо. И неӀ дӀакъовлар хьам дуй, масалан, цунна и массо а хенахь хеташ делахь цунна. Ткъа цундела, и дӀакъовларций бен цунах дарба хуьлуш дац, Ӏеламнаха билгал ма-дарри. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.